Nyob zoo ne, nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab cov phooj ywg txhua leej txhua tus ne. Yog li ntawd los ntsib nrog rau kuv Tsis Nuj Xeem Xyooj hnub no, kuv yuav los tham txog ntawm tus a kas mob raum ne. Cov niam cov txiv thiab cov phooj ywg, nej leej twg yog ib tug muaj mob muaj nkeeg, koj ntsib teeb meem txog kev mob raum ne, koj yuav ntsib cov teeb meem thiab cov a kas kev txawv li qhov kuv piav no rau koj tus kheej. Es nej cov nej keev mob lawm ces nej yeej paub paub kawg, tab sis kuv kuj piav rau cov tib neeg uas nej ho tsis tau mob los kom sawv daws ho paub. Yog nej paub lawm nej thiaj paub mus kho, nej thiaj paub ntshai nej tus kheej, nej thiaj tsis cia nws mob ntev ntev na. Vim rau qhov tias feem ntau lawm tej tus nej twb paub hais tias nej mob raum los nej kuj tsis kho. Tej tus nej twb ho tsis paub hais tias yus tab tom mob raum ne, ces tos nco mus kuaj mus kho xwb ces yus raum twb tsis lim ntshav twb tuag tej los tej na, ces yuav rau muaj kev muaj qhov txhia siab thiab tag lub neej txoj sia tau yooj yim ne. Es yog li ntawd kuv thiaj xav tias muab coj los tham txog rau no kom sawv daws tau paub hais tias ub kev mob raum nws muaj a kas txawv li cas rau yus tus kheej, es thiaj paub tias ub yog kuv mob no lawm yuav tau kub siab mus kuaj mus kho kom kuv raum zoo thiaj li tsis mob ntev ntev thiaj li tsis muaj qhov txhia txog qhov raum tuag raum tsis lim ntshav ne. Kev mob raum no ces yog muaj kev txawv txav xws li muaj kev tso zis tuab tuab, tso zis heev heev rau koj tus kheej ne, thiab tso zis tsawg tsawg, tso zis nyuaj nyuaj ne, tso zis nyuaj nyuaj, tso zis tag mob mob plab mog, tso tau zis daj zis ntshav ne, zis daj rhuv lossis tso tau zis ntshav liab ploog, thiab yuav rau muaj kev tso zis ua ua npuas thiab yuav tsw tsw ntxhiab tsw phem heev ne. Tshaj qhov ntawd yuav kev muaj kev mob ntawm koj sab nthab plab cov tsis tav xaus nkaus ntawd ne, yus ob lub raum nyob ncaj ntawd rau sab tod, ces yuav mob ntsia ntsees ntawd mus tshwm rau sab nraub qaum, mob ntsia ntsees hauv koj lub raum tuaj, yuav rau koj pw tsis tau. Yog lub sij hawm koj pw na, nws yuav hnov mob mob ceev ceev rau koj sab nraub qaum, koj hnov koj tus kheej mas hnyav tshaj plaws rau sab nraub qaum zoo li raum yuav poob ne. Ces yuav huam los rau koj txoj sawv xwb pwg, huam los rau koj txoj leeg xwb qwb loj ne. Tshaj qhov ntawd yuav rau koj muaj kev caw caw yaum tes taw tsawg tsawg leeg tes leeg taw, tsis muaj lub dag lub zog ua hauj lwm, tsis muaj zog mus kev ne, sab sab nkees nkees qaug qaug zog ne. Tshaj qhov ntawd no ces yuav rau koj muaj kev hnov tau tias nruj tes nruj taw o phob vog rau koj tes taw ntsej muag ne, o o phob vog rau koj tej qhov muag tej ne. Ces yog tias nej mob li no no ces nws yog ib tug a kas uas tab tom mob raum rau koj lawm ne. Thiab tshaj qhov ntawd kev mob raum li no no ces nws muaj ntau tsav ntau yam uas yuav siab txog rau koj tus kheej na, xws li yuav muaj kev mob raum tuag, raum tsis lim ntshav, raum a txej, raum txuj txus, dej nyab raum lauj, raum qhuav raum me tej lauj, raum muaj pob zeb tej lauj na. Ces yog tias yus mob lawm no ces kub siab kho thaum me yus raum thiaj tsis tuag thiaj tsis muaj teeb meem ne, thiaj tsis muaj kev txog rau qhov lim ntshav thiab yus tag lub neej txoj sia tau yooj yim na. Es cov niam cov txiv leej twg yog ib tug koj muaj mob muaj nkeeg li no no ces kub siab kho koj tus kheej kom zoo sai sai ne. Es yog leej twg ho tias ho tsis tau paub txog kev a xam no los kuj xam maj pwm xam nrog kuv tau ne, kuv tus npawb kuv muab tso nyob ntawm nab cov ko, kuv yuav phob pes thib pwm xam ntawm teeb meem rau nej, thiab yeej meem kub siab mus nrhiav tus kub dej kub tshuaj mus cug kws tshuaj kom nej paub nej qhov mob tias yog raum los tsis yog, es nej tsis txhob cia ntev tsis muaj teeb meem ne. Nyob zoo rau txhua leej txhua tus.